Kasi miri hi ta huma njhani hi ku hi nge he dyi la mutini? Ni byeli n'wana ni vutise hi swilo swo fana na sweswo. Ma twa ku vava? Leswi ni hlangana na swona swi vava. Zwino kha vha konḓelele vhafuwo vha ḓo sokou dzula vha khou vho lala hanefho thoboni. Ni to rembulusiwa. A vi la ku khomiwa hi mani? Mahemba pfukani kahle la. Muthu nyaga zwithu zwi khou tshimbila fhedzi ndo no zwi vhona. Nahone ri ḓo vhona milingo ṋaṅwaha. Ndo to dzhieliwa tshiṅwe na tshiṅwe. Vho dzhieliwa tshiṅwe na tshiṅwe. I khou ivha. Zwino tshilibana tshone tsho tou vha itisania? Ri ndo ndi khou pandela. Vha khou vhuya vha vhaisala na fhethu. Ni songo amba uri thi ngo vhaisala. Ee. Hu no uri mbilu yanga i khou vhaisala. Ho vha Ende vhaisala ndi khou zwi mbiluni. ḓivha zwa uri hu na mini na zwifhio zwine zwa vha uri zwi khou nyita uri ndi ḓi wane ndi mutete. A vho ngo vhuya vha vhaisala na fhethu hezwo vhafho. Vho ḓa vha songo ṱalutshedza uri vho vhaisala kha Ndi si vhaisale hani ngori no zwi vhona zwithu zwi khou itea ndi hanefho. Kwini ri kwini. Yowe, nṋe ro no zwi pfa zwa uri vhone a vho ngo vhuya vha vhaisala na fhethu. Va byele. Na manese aḽa vho to a vhidza vha ḓo a badela vha songo soko ri zwi fhela riṋe. Hina hi lava nyama la. A swi tiva ku mi ti endlisa mi vavisekangi. O vonani munhu wo vaviseka wa endla leswi. Na ku lava a va ta ku boda va ta ku xaviseka maxonja laha na swi tiva ku eka tikuloni mi hemba ngopfu. Vha zwi pfa nga maanḓa hezwi vhafha. Vha khou ri nṋe thi zwi ḓivhi zwa uri oyo a si musadzi wa Gezani Maluleke ndi musadzi wavho. Ni khou amba nga mini? Kha vha ri ndi vha vhudze. Hey. Nṋe a thina na ndavha nazwo nṋe naho ri khou tou pfana. Kasi mi vabyi vonani munhu i horile he. Ni khou A shela huna nga na mini? vhulwadze. Ni khou shela nga mini? O ima nga muholo aḽa manese vha A vha thi vhidza. badeli vho sikwavhavha. Oh. Vho sikwavhavha ndi vho sikwavhavha nga A hi nga nḓila swona dzavho. swikwava swa le kwini. Awe makhulu wa mbungu. Na vandowa we. Aiwa. Ee. Jawana. Ina. Ah, eh, eh. Eh. Mabito yo renga we. Ai, nte tsha muṅwe unga tshi wana ngani? Tshiwane vhoni. Ah, Na ri kha mabisimusi. Vha kha bisimusi. No losha ndi ḓo losha ndi khou itela miḓini hafha vhathu vha sathu bva. Oh. Mm. Vha khou dzhaela avho vhathu. Ee, ri khou dzhiela vhathu tshisevho tshi khou dina vhathu vha khou sokou tshenisa dzibodo. Ah, u sina tshithu Vha ḓo vhone. vhona. Vha ḓo vhona. Yuwi. Hi? Haiwa ndi avhuḓi. Vha ḓo vhona. Ndi avhuḓi. Ndi a vha shelela musi. Vha vho rengisa mashonzha mathina Ee, ndi vhonyawa. vho rengisa mashonzha. Eh? Thi zwino hafhano zwi se vhafha miḓini vha khou zwi vhona. Ariḓi. Eh? Ndi aḽani ya mazwale wavho. Ndi aya mazwale wanga. Ee. Thi ndo mbo ḓi ri khamphe ndi mu rengisele. Ndi vhugai itshi tshithu? Ndi fumi ḽa bondo. Angoho. Vha khou ḓura vho vhone. Haji, ndi zwino zwithu zwi nṱhana. Eh, fumi ḽa bondo itshi tshithu. Ah, ndi manzhi aya. Na vha tsha takubasela. Ee. Pasela vhone mashonzha a khou konḓa vhone. Na musi u tshi pfi a si zwe zwithu zwi khou konḓa zwi tou ralivo. Mashonzha a ḓura. A ḓala musi vho shela ṱamaṱisi ende vha vhilise maḓi vha shele tshidishini vha shele maḓi vha ḓo vhona ono tou tatamuwa khelia. Shonzha ḽi a tatamuwa vhone vha ḽi ḓivha shonzha. Ah, vhonyawa. Eh? Ah, Shonzha ḽi a tatamuwa vhone. ah, Ah. Shonzha ḽi a tatamuwa nga maanḓa. Vha ḓo vhona khelia tatatata tshidishi pfa. Wo vhuya tshintshi futhi. Yo fhelela hanefha. eh. Ah, ya. Hezwi ndo mu vhidza a thi khou nyanga uri a ite matava. Ndi zwone. A songo tshavanya. Mbudzeni. Zwine zwi mu ṱoḓe a songo zwi hamba. Ndi zwone. Nṋe na ene ri vha vhanna. Ndi zwone. Ri tshila matshilo ashu hune ra vha ri khou tshila hone. Ndi zwone. Mara kha ḽa zwino thetshelesani zwa uri vha khou ḓi pfa nga nḓila-ḓe nga ngoma vha kha ḽithihi mutshangana na muvenḓa uri vho farana. A zwi koni unga muthu na muthihi. Ni nga vha ni na tshifani tshifhio tsha tshitshanganani tsha tshivenḓani, fhedzi zwi koniwa nga Ngampandlani, ngampandlani, ngampandlani. Ndi musi vha tshi ḓo vha vha khou ḓiṱongisa nga riṋe, nahone ni tshi dzhena ni pfa nga mifhulu. Ndi zwone ri Le ku fambeni taka swilo swa mina hinkwaswo ni nge swi koti. Vhana vha kwama nga swikoti hafha zwino. U nga neta. Ni nge swi koti. Vha kwama nga swikoti hafha zwino. Swikoti vhona. Khovhe, vulani ya khovhe. Ni ngo to ya gai mulamboni u kuvha? Ya kaya. Nṋe ndi khou ṱuwa, ndi khou ya hune nda bva hone. Mina ni ya kaya. Ni khou gai mna ni khou gai. Na famba ni Nṋe ya ndi khou ya kaya. hune nda bva hone. Unwe bisikisi ntshileke. Mulandu wa zwo. Ndi ri ndi khou ya hune nda bva hone. Ni ri ni le ku fambeni. Vhafumakadzi vhanga, vhafumakadzi vhanga, vhafumakadzi vhanga. Ndi mini ya? Vhewe ni khou shumisa muhumbulo wa mbiti. Ndo ḓa na khonani yanga ndi tshi khou ḓo ri ri liladze ri ite zwori zwithu zwi vhe nga nḓila ya khwine. Arali hu na muthu ane a khou ni shela muya vheiwe thi mushumiseni. Ku hana moya la. A huna na muthu ano khou ri shela muya. Wa vha ḓa naye vha khou ḓo ita uri vha ite mavhonwa fhano vha tshi vhonelelwa ngari kani vha ḓo tou mupha musadzi muthihi. Nṋe ndi nga si zwi kone. Ndi ya hune nda bva hone. Mina evo. Mara thi dzi puḽata ndi mbili afha fhethu. Puḽata ndi mini Hu na dzena? muṅwe a re nga ngeno, hu na muṅwe a re nga ngei. Oho, na vhone ndi vhavhili, hu na muṅwe a ri nga ngeno, na muṅwe a ri nga ngeno. Oho. Ni na famba. Mi ni twilani. Kufurayele kwa zwe nda A na mhaka na nyama ni ta kuma n'wanyana nga ta xava. Inwi. Ni na famba. Inwi. Vha khou furaya mini? Ndi vha tshi furaya zwi tshi tou vha nṱha na makoleni zwi dovha Vha vha furaya yeneyi mithotho yavho ya ine vha vha khou thuthubisa. Na vanhu n'wanyana ta Dzinungu thuthubisa. dzavho dzedzi na zwihwenu zwezwi zwine vha ḽa zwo kha vha sale vha tshi furaya. Na beke ya mina henhla ka Setshelele nhloko. vhe na ni tshi setshelelisa zwone na zwe nṋe na ni tshi setshelelisa zwone na zwe na vha ni tshi vha ni khou zwi pfa ni zwi pfesesa zwori zwi ṱoḓa uri ni ḓi wane ni khou dzula na nṋe. Arali vha tshi vhaisala mbilu nga nṋe vha ḓa vha songo tevhela ya lumalo vha ḽa. Mi hembile mi ku mina for room yi kwihi for room ya kona? Mi ni hembela mi ku nsati wa n'wina va te ku bodeni laha va te ku xaviseka maxonja mi kha mi ni hembela. N'wansati siku ro sungula u pfala va a rhobiwa a ni ali, mara loko ni wu rhobini u swi vonini ku ri ri hanya njhani. Se mina ni rhobeki n'wanuna wa hemba a hembela vavasati va yena. Ni khou pfa vhathu vha khou semana ni ya ṱuwa. Hina ha famba. Ndi amba uyu wa munna ri ka. Mina na swi yimeli n'wina loko mi lava ku sala hi leswi. Nṋe ndi khou ya mashonzhani. Mashonzhani futhi. Mundukuni ya makhwayeni. Ndi khou humela mashonzhani. Mundukuni ya makhwayeni. Tshibanda, tshibanda, heila, heila, thomo dzula. Ndi nga si Hai man, ndi songo lila ṱama yanga, mafhungo a ḓo ḓalesa. Tshivhaso tshi khou ḓo vha tshiṱuku. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe, ngauri dzifilimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khou humbela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tsho TV sa dzimembara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwivhi zwa dina, vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei sa membara, vidio dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzifilimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote, ndi khou tou humbela. Mbongululu, my mbongulicious. Wa vhona ndi ri tonga muthu mbongulology, ndi mufunesa mbongulu. Na nṋe ni tovha mbiluni yanga vhaipupuruka. Ndi khou pfa uri tshe nda vhuya UG ngoho a huna muṅwe muthu a re mbiluni yanga u fana na inwi. Maipupuruka. Pupuruki. My mbongumbungu.